Txiv. Tus me koj muab, tus ko los noj luaj, tus ko noj luaj, tus ko noj luaj, tus ko noj luaj. Ntxim pawg lug no, coj mus npla ntses no, tau npla ntses no. Coj los ci pem no. Ci, ntxim qab tiag. Ci na. Lub sij hawm no ces lub sij hawm cov neeg twb haus dej haus cawv noj cov me yom, noj tag peb mam ntaus cov loj los peb mam coj ci. Qab tiag tiag, nws twb them tau txog sij hawm no mas thiaj li tsis them lawm. Nws tsis them ces mus tsev ua ntej sis kawg pw lawm. No ces tus kav tug xwb, rau tes xwb ces haus cawv xwb na. Tau cawv tiag nyob tau txog sij hawm no na. Lub no ces lub tias cov neeg qaug dej qaug cawv tag peb mam qhib na. Ces no ces tsis me na, thaj no me me tab sis tsis me na. Noj tau tus ntses no tsis yooj yim na. Thaj ntau zus los pas tas, peb yuav tsum tias muaj ib tug dhau ib tug los mus, peb yuav tsum ntaus cov loj txij tus no mus rau saud xwb. Ib tug ci tas, coj los lam ntsev tas, ib tug ci mas coj los mus haus, mas coj mus ntxuag dej ntxuag cawv mas tsis cov no, cov no ces qhuav ntau kiag txog ntua lawm, tso plhuav saud lawm. Tus hov mas tus ua ntej, ob tug saum toj lawm. Ob tug leej muam dai siab no mas ntxim qab tiag tiag. Noj ntses tsis yog noj ntses ci lawm, noj ntses hlawv xwb na. Mus zoo neb os mog, ob tug me txij nkawm, sib sib hlub na.